Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yieqv mbuo dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc. Yie Bienh Fuc Orn, weic Tin-Hungh nyei hnamv, weic Tin-Hungh nyei en mbuo cingx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Yiem naaiv mingh mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng dorh mbuo njaaux mbuo, yaac bun mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc daaih muangx Ging-Sou, daaih hoqc Ging-Sou, bun mbuo maiv dungx piatv yietc buonv, maiv dungx piatv yietc zaang Ging-Sou oc. Hnangv naaic yiem naaiv mingh, tov Singx Lingh ganh dorh mbuo hoqc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix mangc Ging-Sou, Tin Deic Douh. Tin Deic Douh tengx mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei za'eix. Ging-Sou longc jienv nyei fai? Ging-Sou se benx yietc buonv dongh mienh gorngv doqc camv jiex, mienh gorngv hoic camv jiex. Maiv maaih haaix buonv sou hnangv jiex naaiv. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev corc tengx duqv mienh ziex ziux mienh. Se cuotv daaih hnangv naaiv duqv ziex cin hnyangx jiex daaih aqv. Se maaih buonc yiem mienh nyei maengc camv haic. Hnangv naaic cingx daaih oix zuqc samx mangc gaax gorn-baengx yiem yietc zungv nyei mienh. Dongh Se^wo^te Saa^gortv lamh daic wuov zanc, duqv tov Lorqv Haanv doqc sou bun ninh muangx. Lorqv Haanv huin mingh mangc dongh Se^wo^te Saa^gortv duqv lorngx jienv sou nyei dorngx, dongh ninh fiev daaih nyei sou liuz naaic gaax, Yie horpc zuqc doqc haaix buonv sou? Se^wo^te dau, Weic haaix diuc meih hnangv naaic nor naaic? Kungx maaih nduqc buonv sou hnangv weic aav lamh daic nyei mienh, mv baac se kungx maaih nduqc buonv sou hnangv weic maaih maengc ziangh jienv nyei mienh. Maaih mienh camv haic maiv hietv hnyouv taux Ging-Sou, zuov taux ninh mbuo nyei maengc setv mueiz nyei hnoi fai zuov taux ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc siem haic nyei sic. Dongh naaiv nyungc ziangh hoc naaiv buonv sou se haih orn meih nyei hnyouv. Mv baac weic bun nyei maengc maaih qaqv buangv nzengc, se benx ih zanc dongh meih nyei maengc buangh jienv nyei ziangh hoc, yaac tengx mbuo yiem naaiv gitv lungh ndiev caux mbuo mingh tin-dorngh. Naaiv buonv se benx nduqc buonv sou haih tengx duqv mbuo, dongh mbuo liemh zeih buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, yaac goux jienv mbuo dongh liemh zeih haeqv zuqc mbuo nyei jauv. Ging-Sou se maiv hnangv ganh buonv sou. Naaiv buonv sou se maaih buonc yiem longc jienv nyei mienh nyei maengc. Ih hnoi yie oix taan taux deix ninh mbuo gorngv joux baav waac. Apc^faa^li^gan nyei hungh dorn daaih nziaauc In-Guoqv, duqv buangh Wiktolie Hungh Maac. Naaiv dauh hungh dorn duqv naaic taux longc jienv haic nyei waac. Haaix nyungc zoux bun In-Guoqv ndongc naaiv hlo? Hungh maac duqv bun buonv nzueic haic nyei Ging-Sou wuov dauh hungh dorn yaac gorngv, Naaiv se zoux bun In-Guoqv hlo hnangv naaiv. Yie maiv bieqc hnyouv dongh In-Guoqv ndortv njiec nyei gorn-baengx mingh benx da'nyeic fai da'faam nzangh mingh, se weic zuqc ninh mbuo guangc Tin-Hungh nyei waac mingh. Gaeqv Saa Ton se benx In-Guoqv nyei domh jien. Ninh yaac guai haic dongh ninh hoqc guoqv zaangc leiz. Ninh gorngv, Ih zanc se gorngv taux waac-naaic nor, se maaih nduqc joux waac-naaic hnangv se kuv fienx, se haih tengx jaiv duqv nyungc-nyungc. Yie haiz a'hneiv nyei oix gorngv taux yiem In-Guoqv nyei zoux jien wuov deix gauh camv se benx Giduc Mienh. Naaiv se yiem 1801 mingh taux 1900 Giduc cuotv seix wuov deix hnyangx-daauh. Gaeqv Saa Ton aengx gorngv daaux jienv mingh, Yie zoux hungh jaa nyei gong daaih 58 hnyangx aqv. Naaiv douc ziangh hoc yie zoux รัฐมนตรี nyei gong 47 hnyangx. duqv buangh mienh guai haic nyei mienh 60 laanh mienh. Naaiv se maaih 55 laanh se benx Giduc mienh. Yie ganh nor hnamv daaih naaiv se benx ih zanc nyei guaix ngoic. Mbuo maaih Giduc mienh zoux jien zoqc jiex ndaangc mingh. Mienh zoqc haic dongh ninh mbuo guenx taux Tin-Hungh nyei waac. Michael Faraday ninh se benx yietc dauh kauv kor, dongh seix mangc nyei mienh, dongh hlo jiex yiem 1801 mingh taux 1900 Giduc cuotv seix wuov deix hnyangx-daauh. Ninh gorngv, weic haaix diuc naaic deix mienh yangh dorngc jauv, ninh mbuo zungv maaih jienv Tin-Hungh nyei sou dorh jienv ninh mbuo. Seix Isaac Newton yaac benx yietc dauh kauv kor. Yiem 1801 mingh taux 1900 Giduc cuotv seix wuov deix hnyangx-daauh, duqv gorngv, se gorngv Ging-Sou gengh zien nor, maaih hnoi baamh mienh oix yangh jauv siepv yietc norm ziangh hoc, mingh duqv 50 mai jauv, aengx caux dauh maaih guai haic nyei fin-saeng se benx Faac Guoqv nyei mienh, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv, gengh korv-lienh haic Isaac. Ninh gengh lunc nzengc mi'aqv, weic zuqc ninh gox daaih cingx daaih hnangv naaiv gorngv taux zinh hoz waac. Se kungx zoux bun buatc gorngv hoqc Ging-Sou se hnangv haaix nor hoic zuqc kauv kor nyei m'nqorngv-famv. Mienh muoz aac, dongh oix hietv hnyouv nyei dauh gitv lungh ndiev nyei hungh, Janx-Taiv waac heuc ประธานาธิบดี mv baac benx Meiv Guoqv nyei hungh. Maaih dauh baav duqv gorngv taux Ging-Sou. Yiem Meiv Guoqv nyei da'nyeic dauh hungh ninh gorngv, yie duqv zaah mangc nyungc-nyungc. Naaiv se yietc buonv Ging-Sou, dongh yie maaih nyei ga'naaiv, yie nyei ziangh hoc, yiem yie nyei maengc ziex nyungc lunc nzengc. Dongh yie haih zoux duqv nyei, yie buatc Ging-Sou se gauh longx jiex naaiv lungh ndiev nyei sou. Se benx yie nyei cong-mengh nyei gorn. Naaiv se gauh longx jiex dongh yie buatc yiem sou-lamz nyei sou. Dongh yie buatc jiex daaih nyei, maaih deix dongh yie nyei cong-mengh zoqc haic, maiv bieqc hnyouv nyei, yie duqv tuix mingh hoqc, hoz nqaang hingv. John Quincy Adams Hungh duqv gorngv, yie gorngv nyei se dongh baamh mienh gorngv nyei, yie oix gorngv mbuox meih. Hoqc Ging-Sou, Ging-Sou se yiem gauh hlang jiex buonv-buonv sou, dongh baamh mienh nyei baan-baan mienh gox fai lunx oix zuqc doqc. Dongh dauh dauh baamh mienh oix zuqc buangh nyei, se maiv zeiz doqc yietc nzuonx dorng mingh fai i nzuonx dorng liuz gaux aqv. Se hnoi-hnoi oix zuqc doqc nangh-nangv nor. Dongh yie njaaux yietc buonv Ging-Sou dorng nzengc nyei gorn-baengx se weic zuqc yie sienx gorngv naaiv se benx yietc nyungc waac-dau hnangv. Aengx maaih dauh ประธานาธิบดี heuc Thomas Jefferson hnangv naaiv gorngv taux Ging-Sou. Yie zanc-zanc gorngv yaac oix gorngv jienv mingh. Gengh jorm hnyouv nyei yaac zaah mangc Ging-Sou, se zoux bun baeqc fingx nyei maengc longx jienv faaux, zoux nqox nyei mienh longx jienv faaux, zoux die nyei mienh longx jienv faaux. Naaiv se dongh ih zanc oix zuqc hnamv nyei. Dongh yie nyei baeqc fingx buov ninh yiem nyei dorngx, hmuangv doic leih jaax nyei jauv jangv jienv cuotv mingh camv haic. Ndaa^ni^en Wepv^saa^de gorngv, se gorngv maaih haaix nyungc yiem nyei eix leiz, yiem yie hnamv nyei jauv, dongh horpc zuqc taaih nyei, naaiv se yiem yie die zoux nyei kuv sic. Yie nyei maa hnyouv longx gau dongh yie faix nyei ziangh hoc zoux bun yie hnamv Ging-Sou. Ih hnoi ni, dongh benx Giduc wuov deix domh mienh, meih duqv ceix Ndaa^ni^en Wepv^saa^de yiem meih nyei biauv nyei fai? Ndaa^ni^en Wepv^saa^de aengx gorngv, yie duqv doqc dorng Ging-Sou camv nzuonx nyei. Ih zanc yie doqc Ging-Sou yietc hnyangx yietc nzuonx. Naaiv se benx leiz bun dongh mienh jienv taux buoqc zaangc nyei jauv. Yie hlungh hluotv taux dongh mienh nyei jauv maiv dunh yunh caux ninh hnoi-hnoi nyei maengc. Hoz dauh gorngv, longx jiex nyei sou. Yiem dong bung, mba'hnoi cuotv wuov bung, se maaih fangx caux fangx zeiv yiem dong bung. Ging-Sou duqv longc zaux yangh jauv mingh gormx lungh ndiev, yaac bieqc ganh norm dorngx, weic buangh norm-norm dorngx nyei mienh. Duqv hoqc hiuv taux ziex baeqv nyungc waac yiem mienh nyei hnyouv. Duqv bieqc mingh taux hungh dinc weic mbuox hungh diex. Duqv gorngv mbuox hungh diex Ninh se benx zoux hlo jiex wuov dauh nyei bou, duqv bieqc mingh taux ndeic-liuh weic bun zoux lingh nyei mienh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Fu'jueiv haiz liuz gengh mbuoqc horngh haic yaac a'hneiv haic. Guai nyei fin-saeng dorh daaih hnamv gorngv se benx waac-beiv njaaux mienh nyei maengc, yaac benx waac dongh bun mienh duqv zipv baengh orn. Weic maaih zeqc naanc nyei ziangh hoc, benx njang weic ziux hmuangx nyei ziangh hoc, njaaux nyei waac se zuqc gorngv yiem mienh camv gapv zunv nyei dorngx, dongh ndoqc nyei mienh haih gorngv waac-sapv yiem wuov m'normh gorn. Mienh waaic mienh ceng-hlo nyei mienh gamh nziex gau sin zinx nzengc yiem Ging-Sou kuinx nyei waac. Mv baac dongh haiz mun nyei mienh yaac goiv hnyouv. Haiz maaih qiex yiem deic-bung-huaang nyei dorngx. Haiz a'hneiv weic zuqc yiem douz-louh nyei douz zieqc daaih weic doqc Ging-Sou taux huv nzengc. Naaiv se ndatv bieqc mbuo nyei mbeix dongh maaih jaax jiex. Hnangv naaic, hnamv longx nyei doic maaih hnyouv korv-lienh mienh yaac taaih, jiex daaih bun jangx nyei jauv maaih lamh hnamv nyei duqv zorng jienv sin nzueic haic. Gorngv waaic nyei jauv maaih jaax haic. Tauv qiex se benx hnangv faanx-gen-sen caux mu yorc. Henry Van Dyke hlo dauh gorngv, Ging-Sou maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei? Ging-Sou se maaih ziex bung, maiv zeiz hnangv pou-tong nyei sou. Nyungc zeiv, fiev sou nyei mienh se maaih i dauh. Tin-Hungh fiev Ging-Sou daaih, aengx maaih yietc bung se baamh mienh fiev Ging-Sou daaih. Zien-zien nor, maaih leih maiv go 40 laanh mienh fiev Ging-Sou daaih. Longc ziangh hoc se 1500 hnyangx. Naaiv deix mienh maiv gaengh haiz jiex ganh dauh mienh nyei jauv-louc, fiev daaih yaac maiv maaih doix-dekc jaax. Mv baac gengh mbuoqc horngh haic Ging-Sou nyei waac se borqv daaux jienv jaax gauh camv jiex ganh buonv sou, maiv maaih dorngx pioux. Fiev nyei mienh duqv gorngv taux ninh mbuo ganh wuov gitv lungh ndiev, yietc laanh mienh maaih dangv zuqc nyei dorngx nyei, ninh ganh yaac zoux dorngc. Mose duqv zoux dorngc mv baac ninh fiev yiem gorn wuov deix biaa buonv Ging-Sou se maiv maaih haaix norm dorngc. Naaiv se benx baamh mienh nyei nzaangc, mv baac yaac benx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv buonv sou se longc camv laanh mienh fiev. Fiev nyei mienh zoux ziex nyungc gong. Maaih zoux hungh nyei mienh caux mienh jomc ga'naanh nyei mienh, guai haic nyei mienh caux pou-tong nyei mienh. Nyungc zeiv, Lugaa se benx ndie-sai, ninh longc Gikc nyei waac nzueic fiev. Wuov norm ziangh hoc Gikc waac se benx pou-tong nyei waac. Mienh dengh-dengh longc jangv gau bun cing gorngv ninh nyei Gikc waac se gengh longx haic. Mv baac Simon Bide se zorqv mbiauz nyei mienh. Ninh yaac longc Gikc waac fiev. Ninh se maiv liouc taux nzaangc nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh longc naaiv deix i laanh mienh. Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv gorngv taux ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo haiz hnangv haaix nor. Mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo fiev nyei ei jienv Tin-Hungh oix gorngv nyei fiev daaih. Naaiv se benx Ging-Sou mbuoqc horngh nyei jauv. Ging-Sou naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv longc, Ziouv gorngv longc 2500 nzunc. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv. Yiem dorng yietc buonv Ging-Sou naaiv se benx nzaangc haih caux meih jiu tong duqv. Meih haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz yiem Ziouv nangh nyei waac cuotv daaih yaac yietc liuz yiem. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei fienx daaih taux baamh mienh. Ih zanc Tin-Hungh yiem tin-dorngh caux naaiv gitv lungh ndiev nyei mienh gorngv waac. Ziouv maiv qiemx zuqc haaix dauh njaaux haaix nyungc siang nyei bun ninh. Ziouv m'daaih dongh loz-hnoi wuov dauh Ziouv, zeix dongh mbuo yiem jienv naaiv norm lungh ndiev. Ging-Sou yiem Tin-Hungh daaih yaac yiem baamh mienh daaih. Maaih yietc bung se hnangv Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen yangh jienv jauv mingh liuz haiz kouv ziouc zueiz njiec. Maiv gunv Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh, mv baac ninh corc aengx benx baamh mienh caux jienv. Ziouv Yesu caux baamh mienh gorngv waac yaac caux ninh mbuo jiu tong. Naaiv se benx nzaangc longc jiu tong. Ih zanc se caux baamh mienh yiem naaiv seix gorngv waac. Ging-Sou se weic baamh mienh. Ging-Sou se benx yietc liuz nyei i diuh jauv, dongh Giduc duqv yangh. Mangc maiv buatc Ziouv Yesu cau zaux yiem loz-ngaengc waac, mv baac mbuo buatc Ziouv Yesu mengh nyei yiem Ging-Sou siang-ngaengc waac. se dongh Giduc ganh nyunc ding daic weic yie, yie cingx duqv guangc yietc liuz nyei zuiz. Siang-Ngaengc Waac duqv nzutv zunv Ziouv Yesu gorngv nyei waac, yaac nzutv zunv yiem, yaac nzutv zunv yietc buonv gorngv Ziouv Yesu se dongh Giduc. Bishop Pollock gorngv, Meih hnangv haaix nor haih hiuv duqv Ging-Sou yiem Tin-Hungh daaih? Meih hnangv haaix nor haih hiuv duqv Ging-Sou se gengh benx Tin-Hungh nyei waac? Naaiv se benx longx haic nyei waac-naaic, horpc zuqc naaic yaac horpc zuqc dau nyei. Da'yietv, siou nyei jauv. Naaiv se benx yietc nyungc seix mangc, seix yiem ga'nyiec nyei. Se siou jienv goux jienv Ging-Sou longx haic. Loz-hnoi maaih dauh hungh, mbuo doqc ninh nyei jauv yiem Ye^le^mi Sou. Naaic dauh hungh buov guangc nzengc dongh Tin-Hungh bun daaih taux ninh nyei waac. Mv baac Tin-Hungh aengx heuc Ye^le^mi aengx fiev nzunc. Ih zanc mbuo maaih naaiv deix Ziouv nyei waac. Jiex daaih duqv maaih mienh oix mietc nzengc Ging-Sou, gengh domh buov nyei duqv ziex nzunc aqv. Ih zanc maaih mienh daanh Ging-Sou seix haic. Maiv gunv maaih mienh daanh Ging-Sou, Ging-Sou corc yiem jienv nyei. Zeiz nyei, Ging-Sou se maaic longx jiex nyei sou. Da'nyeic, duqv zimh mangc lorz loz-hnoi jiex daaih nyei sic, yaac zimh lorz mangc loz-hnoi maaih nyei ga'naaiv nyei mienh. Aengx maaih yietc nyungc za'eix zoux bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou se gengh Tin-Hungh nyei waac, se yiem zimh mangc lorz loz-hnoi jiex daaih nyei sic, yaac zimh lorz loz-hnoi nyei ga'naaiv nyei mienh. Naaiv deix mienh duqv wetv cuotv ziex nyungc, dongh zoux bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac. Nyungc zeiv, duqv ziex hnyangx jiex daaih maiv zipv gorngv Mose fiev yiem gorn wuov deix biaa buonv Ging-Sou, weic zuqc Mose wuov gitv lungh ndiev maiv gaengh maaih fiev nyei jauv. Mv baac mbuo haiz jiex naaiv deix jauv-louc nyei. Weic zuqc naaiv deix mienh duqv gorngv Ging-Sou gorngv duqv zuqc nyei. Ye^li^ko Zingh yaac benx yietc nyungc jauv-louc, dongh zimh mangc naaiv deix loz-hnoi nyei mienh gorngv, Ging-Sou gengh gorngv duqv zuqc fih hnangv nyei. Daauh Zeiv Sou se camv haic fih hnangv nyei, hnangv naaiv nor zoux. Da'faam, douc waac mienh gorngv nyei waac gengh cuotv daaih doix nzengc. Se gorngv meih naaic yie gorngv, maaih nduqc nyungc hnangv dongh bun hiuv dingc gorngv, haaix nyungc bun hiuv dingc gorngv Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac? Yie oix gorngv nyei se, douc waac mienh gorngv nyei waac yietc zungv cuotv daaih nzoih zunh nzengc. Naaiv se gengh zien haic, dongh meih maiv haih simv. Ging-Sou se buangv nzengc, duqv ei jienv naaiv deix douc waac mienh nyei zinh hoz waac cuotv daaih nzoih zunh nzengc mi'aqv. Ging-Sou nyei douc waac mienh gorngv taux zinh hoz waac nyei se duqv gorngv taux yiem hoz nqaang oix cuotv daaih nyei sic. Maaih camv haic duqv cuotv daaih mi'aqv. Cuotv daaih gauh camv dongh hnamv nyei. Mbuo daaih mangc taux naaiv deix douc waac mienh gorngv taux camv nyei dongh cuotv daaih ei jienv sou nzaangc wuov deix. Mbuo buatc gorngv maaih ziex joux douc waac mienh duqv douc waac yiem douc waac mienh ziangh jienv wuov gitv lungh ndiev douc nyei waac. Nyungc zeiv, Mi^kaa^yaa douc waac mienh duqv douc waac mbuox Aa^hapc Hungh Diex, se gorngv ninh corc cuotv mingh mborqv jaax ei jienv ninh oix mingh wuov nor, ninh oix suei yaac zuqc daic. Maiv gunv hnangv naaic, Aa^hapc nyei douc waac mienh duqv gorngv mbuox ninh, Meih gunv cuotv mingh mborqv jaax aqv. Meih oix mborqv hingh yaac baengh orn nyei nzuonx daaih, weic zuqc Aa^hapc Hungh maiv oix Mi^kaa^yaa douc daaih nyei waac, ziouc zorqv Mi^kaa^yaa wuonx jienv loh, aengx gorngv zuov ninh baengh orn nyei nzuonx daaih liuz, cingx daaih oix liuc leiz Mi^kaa^yaa nyei nza'hmien. Mv baac Mi^kaa^yaa gorngv, Se gorngv meih haih duqv baengh orn nyei nzuonx daaih, se maiv zeiz Ziouv longc yie gorngv waac. Zeiz nyei, Tin-Hungh longc Mi^kaa^yaa douc Ziouv nyei waac, weic zuqc Aa^hapc maiv duqv nzuonx daaih aqv. Ninh daic yiem mborqv jaax nyei ciangv mi'aqv. Ninh nyei baeng suei mi'aqv. Aa^hapc duqv zorng benx ganh dauh weic maiv bun mienh daix ninh. Mv baac win-wangv nyei baeng gouv mueic, buonv yietc nzitv forng mingh zuqc ninh. Mborqv jaax nyei jauv aav lamh deix baac aqv. Aa^hapc zuqc forng buonv zuqc ziouc daic mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Mi^kaa^yaa duqv douc daaih nyei waac gengh zien haic. Yiem Da'yietv Hungh Douh 22 zaang. Aengx yietc nzunc Ziouv nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, duqv gorngv, Atc^si^lie dongh daaih nyei wuov deix baeng, ninh mbuo zungv maiv duqv buonv yietc nzitv forng bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Da'nyeic Hungh Douh 19 zaang 32 yiemc. Dongh haiz hietv hnyouv nyei Mi^kaa^yaa douc daaih nyei waac zuqc zoux ziangx se yiem maaih dauh baeng buonv yietc nzitv forng mingh. Naaiv nzunc maaih 200,000 dauh baeng, m'nziex maaih dauh baav baeng haih buonv nzitv baav forng cuotv mingh, mv baac maiv maaih haaix dauh buonv. Se gorngv win-wangv duqv buonv yietc nzitv forng bieqc zingh nor, mbuo ziouc hiuv dingc I^saa^yaa se maiv zeiz Tin-Hungh nyei douc waac mienh aqv. Mv baac I^saa^yaa gorngv, maaih dauh maiv gaengh nziaauc jiex dorn nyei sieqv-dorn yaang oix yungz duqv dauh dorn. Naaiv se ndaangc Giduc cuotv seix 700 hnyangx liuz cingx daaih cuotv daaih. Se gorngv meih oix seix mangc nor, maaih gauh camv 300 nyungc gorngv taux Giduc daaih nyei jauv cuotv daaih ei nzengc fiev jienv nyei nzaangc, dongh Giduc ding jienv ziepc nzaangc jaax wuov zanc, corc aengx maaih nyungc zoux maiv gaengh ziangx se ninh mbuo bun a'ngunc diuh sui yie hopv. Singx Nzung 69 zaang 21 yiemc. Ziouv Yesu gorngv, Yie jaang nqaatv haic. Ninh nyei win-wangv zoux bun naaiv deix Ziouv nyei douc waac mienh douc daaih nyei waac zoih zunh nzengc mi'aqv. Yo^han Sou 19 zaang 28 taux 30 yiemc. Naaiv gengh mbuoqc horngh haic, baamh mienh maiv haih cai duqv hnangv naaiv. Yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx, douc waac mienh douc daaih nyei waac se oix zuqc zien nyei. Se gorngv maiv zien nor, ninh oix zuqc daic weic zuqc ninh se jaav nyei douc waac mienh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh nyei baeqc fingx ninh mbuo haih bun duqv nqoi jaav douc waac mienh fai zien douc waac mienh. Zien Ziouv nyei douc waac mienh nor, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo yiem laamz nyei jauv ndaangc. Ei jienv I^saa^yaa Sou nor, se gorngv naaic deix douc waac mienh gorngv daaih nyei cuotv daaih doix-diuc nzengc nor, ninh mbuo ziouc hiuv duqv, ninh mbuo haih bungx hnyouv duqv naaic laanh douc waac gorngv taux zinh hoz nyei jauv aqv. Hnangv I^saa^yaa Sou nor, mbuo haih mangc daaux nqaang yaac buatc gorngv gengh cuotv daaih nzoih zunh nzengc mi'aqv. Maaih douc waac gorngv taux ganh nyungc camv gau, Tailaqv caux Sai^ndorn corc yiem jienv nyei. Hnangv Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv wuov nor, ndaangc jiex daaih duqv 2500 hnyangx, I^yipv corc yiem jienv hnangv douc waac mienh gorngv daaih wuov nor. Douc waac mienh douc daaih nyei waac zoih zunh nzengc. Gengh cuotv daaih naaiv deix se zoux bun mbuo hiuv duqv longx jiex nyei yietc nyungc se Ging-Sou za'gengh benx Tin-Hungh nyei waac. Baamh mienh maiv haih hiuv duqv oix maaih sic cuotv daaih doix nzengc hnangv naaiv. Liemh jienv gorngv taux mbiungc-nziaaux nyei jauv zungv maiv za'gengh cuotv daaih doix nzengc. Ei mienh hnamv nyei jauv fai cai nyei jauv se maiv haih douc duqv Tin-Hungh nyei waac. Beiv taux ih zanc yie douc waac gorngv, njang hnoi lungh oix duih mbiungc, maaih ziangh hoc m'nziex yie haih gorngv duqv zuqc 50 gouv fai 50 buonc. Mv baac se gorngv yie aengx gorngv gauh muonc tim jienv gorngv, njang hnoi nduoqc norm ziangh hoc nor, naaiv se maiv hiuv duqv dingc aqv. Yie gorngv duqv zuqc nyei se aengx zengc 25 gouv fai 25 buonc. Nyungc-nyungc dongh maiv hiuv duqv dingc nyei gapv jienv ziouc tim bieqc mingh, zoux bun aengx zanv zoqc njiec 50 gouv fai 50 buonc. Ih zanc se zengc 12 gouv fai 12 buonc hnangv. Mv baac se gorngv yie aengx tim 300 nyungc gapv jienv bieqc daaih nor, se maiv haih gorngv duqv zuqc yietc deix aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac nzoih zunh nzengc yaac horpc nzengc. Ging-Sou se yiem buatc maiv haih benx mingh wuov bung, mv baac bun yie nor, naaiv se zoux bun yie buatc dingc gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv. Yie zorqv nyungc zeiv daaih se maiv mbu'ziex norm nyungc zeiv. Mv baac ei jienv douc waac mienh fiev daaih nyei sou-nzaangc cuotv daaih, naaiv se biux mengh gorngv Ziouv nyei douc waac mienh douc gorngv taux zinh hoz nyei jauv wuov deix, ziouc oix cuotv daaih nzoih zunh nzengc caux jienv. Da'feix, mienh nyei maengc duqv tiuv. Maaih i nyungc nqa'haav laai nyei gorn-baengx zoux bun hiuv duqv Ging-Sou se gengh benx Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc se Giduc mienh nyei maengc duqv tiuv mingh. Yie buatc Tin-Hungh nyei waac haih zoux gong yiem baamh mienh nyei maengc. Yie jangx taux maaih dauh m'jangc dorn yiem Oakland, California saengv. Ninh duqv muangx yie njaaux nyei Ging-Sou yiem dienx taaih. Yie hiuv duqv ninh nyei, ninh se maaih guaix ngoic, maiv gauh zoqc ganh dauh, maaih zuiz, maiv gauh zoqc ganh dauh. Naaiv dauh m'jangc dorn jiez gorn muangx dienx taaih, ninh duqv muangx camv-norm leiz-baaix nyei. Ninh haiz qiex jiez mv baac zoux gorn ninh sienx Giduc mi'aqv, gengh mbuoqc horngh haic Ziouv Yesu haih tiuv ninh nyei maengc. Naaiv nyungc zingh ginx yaac gengh maaih camv haic. Mienh lunx mienh, mienh gox mienh, ninh mbuo duqv buangh dongh ninh mbuo haih buangv hnyouv buangv eix nyei maengc. I hmuangv mienh duqv tengx, hmuangv doic aengx nzuonx daaih juangc jienv yiem longx. Mienh duqv bungx nqoi, yiem diuv, yiem maaih inv nyei ga'naaiv, ninh mbuo daaih lorz Giduc, ninh mbuo nyei maengc duqv tiuv nzengc mi'aqv. Da'hmz, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux bun Ging-Sou se gengh zien nyei. Aengx maaih yietc norm gorn-baengx dongh yie maiv porv mengh taux sienx fim nyei gorn-baengx se weic zuqc yiem yie nyei maengc gengh longx jienv faaux. Yie daaih taux norm dorngx, yie maiv daan sienx hnangv gorngv Ging-Sou gengh benx Tin-Hungh nyei waac, mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, yie yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux bun gengh zien yiem yie hnyouv caux yie nyei maengc. Naaic se dongh Baulo gorngv mbuox Ko^lo^si Mienh. Ninh weic wuov deix daux gaux gorngv, Tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux hnyouv zoih haih hiuv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Ko^lo^si 1 zaang 9 yiemc. Yie qiemx zuqc naaiv deix jauv weic zuqc buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh haih zoux zorng-zengx yiem meih nyei hnyouv bun meih. Meih maiv qiemx zuqc longc zaah mangc taux loz-hnoi nyei jauv wuov deix mienh, weic zoux bun meih hiuv duqv Ging-Sou se gengh benx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou se gengh Tin-Hungh nyei waac. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh se maiv daan zoux bun Ging-Sou zoux bun zien yiem meih nyei maengc hnangv, mv baac Singx Lingh zoux bun meih hiuv dingc, meih yaac haih gorngv duqv, Yie hiuv duqv naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Biux mengh zoux gong yiem hnyouv, zoux bun bieqc hnyouv, porv mengh Ging-Sou. Biux mengh nyei eix leiz se Tin-Hungh duqv gorngv, Tin-Hungh caux baamh mienh jiu tong, zoux gong yiem hnyouv se duqv zorng-zengx taux Tin-Hungh biux mengh. Zoux bun bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac se Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux. Tin-Hungh caux baamh mienh jiu tong, porv mengh Ging-Sou, porv mengh taux eix leiz dongh meih caux yie porv mengh taux Tin-Hungh nyei waac. Biux mengh. Biux mengh nyei eix leiz se Tin-Hungh gorngv. Tin-Hungh gorngv naaiv joux waac longc gauh camv 2500 nzunc. Tin-Hungh maiv oix meih bieqc hnyouv dorngc taux naaiv deix jauv. Samx mangc Hipv^lu 1 zaang 1, 2 yiemc. Loz-hnoi Tin-Hungh longc ziex nyungc za'eix caux mbuo nyei ong-taaix mbuo gorngv waac, yaac longc douc waac mienh. Mv baac taux nqa'haav laai nor, Ziouv longc ninh nyei ndoqc Dorn caux mbuo gorngv waac. Ziouv orn ndoqc Dorn zipv yietc zungv, yaac longc ndoqc Dorn zeix maanc muotc. Yiem haaix yaac baac, se gorngv meih buangh i laanh mienh, ninh mbuo maaih hnamv nyei jauv, haiz nyei jauv, oix nyei jauv fih hnangv nyei, laanh yaac maaih hnyouv guaax taux laanh, meih ziouc buatc maaih i laanh mienh gorngv waac jiu tong. Mienh maaih oix nyei jauv aav lamh fih hnangv. Maiv gunv leih go doic nyei mv baac haiz a'hneiv nyei duqv jiu tong. Naaiv nyungc eix leiz se yiem baamh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz se zoux bun maaih fungx fienx nyei gorn, maaih gorngv waac taux doic nyei gorn, weic caux loz-gaeng jiu tong, nqox fiev fienx mingh bun ninh nyei auv, aengx caux ziex nyungc nyei. Naaiv deix yietc zungv heuc jiu tong doic. Naaiv se biux mengh taux hnyouv fai mba'nziu cuotv daaih. Ging-Sou gorngv, ndo nyei dorngx aengx bieqc ndo nyei dorngx. Yiem naaiv deix gorn gu'nguaaic yie oix naaic meih, dongh yie sienx nyei naaiv se puix duqv gorn-baengx nyei naaic, se benx guai nyei waac-naaic. Naaiv deix gorn-baengx se gaux aqv fai maiv gaengh gaux? Bun nzutv zunv daaih gorngv, Tin-Hungh caux ninh zeix daaih nyei ga'naaiv jiu tong doic. Tin-Hungh bun maaih yietc kang cong-mengh, Ziouv se ei jienv ninh ganh nyei fangx zeiv zeix. Se gorngv mbuo maiv maaih Tin-Hungh biux mengh nyei, meih caux yie oix zuqc zuov jienv Ziouv gorngv mbuox mbuo, weic zuqc mbuo haih hnamv jienv Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac duqv nyei. Meih samx mangc fiev Hipv^lu nyei mienh gorngv, yiem loz-ngaengc waac Ziouv longc douc waac mienh gorngv waac div ninh. Ih zanc Ziouv longc Giduc Yesu caux mbuo gorngv. Ziouv biux mengh gan douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac. Ziouv longc Giduc Yesu biux mengh yiem siang-ngaengc waac. Naaiv yietc zungv se benx Tin-Hungh nyei waac. Zeiz nyei, naaiv se benx nduqc diuh jauv hnangv. Ziouv longc i nyungc za'eix caux jiu tong. Ging-Sou yietc zungv maaih 66 buonv. Tin-Hungh longc naaiv deix yietc zungv Ging-Sou caux mbuo gorngv. Ging-Sou se maaih Tin-Hungh nyei za'eix, baamh mienh nyei fangx zeiv duqv njoux nyei jauv, zuiz-mienh zuqc mietc, sienx nyei mienh duqv njien-youh. Ging-Sou njaaux nyei se cing-nzengc haic, se maaih leiz zoux bun paanx taux jaax. Maaih jiex daaih nyei sic zien haic yaac maaih siemv zuiz, dingc daaih maiv goiv yienc. Oix zuqc doqc liuz oix zuqc guai, sienx weic duqv njoux, zoux sic yaac cing-nzengc nyei. Ging-Sou maaih njang weic oix dorh meih, benx lai-hnaangx weic uix meih yaac orn hnyouv meih, ceix meih, yaac benx longx haic nyei za'eix weic yangh jauv nyei mienh, benx biaav-mbiaac weic bun lorz zien leiz nyei mienh, se benx dorh jauv nyei ga'naaiv bun niouv cie-ndaix nyei mienh, benx nzuqc ndaauv bun mborqv jaax nyei baeng. Giduc mienh nyei maengc longx nyei yiem gu'nyuoz hnyouv. Yiem naaiv duqv orn-lorqc huingx nzuonx daaih aqv. Tin-Hungh koi nqoi deic nyuoqc nyei gaengh yaac koi nqoi Giduc benx dongh mbuo mauv jienv nyei. Longx nyei bun mbuo se ei jienv Ging-Sou nyei za'eix, Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei njang-laangc se benx dongh mbuo mauv jienv nyei. Ging-Sou horpc zuqc maaih mbuo jangx jienv nyei jauv buangv nzengc, gunv jienv mbuo hnyouv yaac dorh mbuo nyei zaux-mbiec. Manc-manc doqc jienv mingh yaac doqc maac nyei, daux gaux jienv doqc Ging-Sou. Ging-Sou bun ziangh maengc meih, taux siemv zuiz nyei hnoi yaac zuqc koi cuotv, yaac yietc liuz jangx jienv mingh. Naaiv se benx dongh mbuo oix zuqc goux jienv ganh nyei nza'hmien buonc. Zoux gong kouv nyei wuov deix oix duqv zipv zingh nyeic. Oix dingc zuiz dongh tiuv Ging-Sou nyei waac wuov deix mienh. Ho dauh gorngv, Tin-Hungh dorh mienh fiev Ging-Sou. Naaiv dorh mbuo daaih taux longc jienv nyei da'nyeic nyungc, se Tin-Hungh dorh mienh fiev Ging-Sou. Yie ganh nor, yie sienx taux Tin-Hungh dorh mienh fiev Ging-Sou. Eix leiz se Ging-Sou maaih hatc maaz, joux-joux waac se benx Tin-Hungh nyei waac daaih taux mbuo ih zanc naaiv. Tin-Hungh dorh mienh fiev Ging-Sou se biux mengh Tin-Hungh. Naaic se dongh Ging-Sou gorngv jienv nyei. Baulo fiev jienv yiem da'nyeic Ti^mo^tai gorngv taux Ging-Sou. Douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 taux 17 yiemc. Samx mangc douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev. Dorh mienh fiev naaiv joux waac nyei eix leiz se Tin-Hungh tauv qiex bieqc. Tin-Hungh lengc jeiv nyei longc naaic deix mienh gorngv waac, hnangv yiem naaiv Tin-Hungh longc Baulo gorngv waac nor. Tin-Hungh maiv tim haaix nyungc bieqc aqv. Bide hnangv naaiv nor gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Da'nyeic Bide da'1 zaang 21 yiemc. Naaiv se longc jienv haic dongh mbuo buatc gorngv Tin-Hungh dorh jienv naaiv deix mienh, Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo fiev Ging-Sou. Bishop Westcott duqv gorngv, mienh hnamv nyei jauv caux lingh wuonh se longc jienv haic bun sin. Doctor Kaibe duqv gorngv, se gorngv meih maaih lorh nzox maiv maaih hietv nzung wuov deix notv nor, meih hoqc funx ga'naaiv se gorngv maaih fiev nyei nzaangc, se maaih hnamv nyei jauv cuotv daaih mv baac maiv maaih waac. Se maiv zeiz Tin-Hungh dorh mienh hnamv nyei jauv, mv baac Tin-Hungh yiem hnyouv dorh mienh. Yie sienx gorngv Tin-Hungh dorh mienh fiev Ging-Sou yiem daauh buonv sou. Mbuo maaih jienv fiev daauh buonv Ging-Sou wuov nyei. Mbuo maaih daauh buonv Ging-Sou dongh mbuo hiuv dingc se aav lamh deix hnangv daauh buonv Ging-Sou gauh camv jiex. Aengx daaux nqaang mingh taux da'nyeic wuov norm, 101 taux 200 Giduc cuotv seix wuov deix hnyangx-daauh. Ailenietv se yietc dauh dorh daauh gitv lungh ndiev nyei jiu-baang mienh duqv fiev gorngv Ging-Sou se longx haic, gengh hnamv duqv tong haic, weic zuqc kaux Singx Lingh se benx Tin-Hungh nyei waac. Augustin se yiem 401 taux 500 Giduc cuotv seix wuov deix hnyangx-daauh ninh gorngv, hnangv naaic bun mbuo fongc horc mbuo ganh yaac zipv Ging-Sou nyei hatc maaz, dongh maiv haih zoux dorngc fai haih nduov mienh. Spurgeon gorngv, yie maiv haih lungh hluotv Tin-Hungh dorh mienh fiev Ging-Sou se gengh nzoih haic, weic zuqc yie zanc-zanc buatc dongh ei jienv zoux nyei gorngv, Tin-Hungh duqv buangv hnyouv oix longc wuov joux waac weic ceix fuqv bun mienh nyei lingh wuonh. Tin-Hungh gorngv waac yiem naaiv buonv Ging-Sou bieqc meih nyei hnyouv caux mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv gengh hnamv haic mbuo baamh mienh, cingx bun ninh nyei waac bun Ging-Sou daaih taux mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo yaac hoqc nzengc mbuoqc naaiv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix baengh orn bun dauh dauh mienh muoz oc. Jiex guanh Ziouv zeiz ziangx lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeix dauh m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mbienv ninh, ziouc bun ninh yaac mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeix cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam puix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv gauh, meih mauv mingh pien haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox za'mienc. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux oix mauv mingh pien haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox za'mienc. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.